Le ai ngai o le atua, o maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. Na maliu mai foi o ia, e fola mai ne tala ni lei o le lenga ia te Autū sa vava mamau, a toa mai e wala talata. A wāua whaatau maua e tātou uma, ona o le ala e sao atu ai ni tama, e le anganga e toa tasi. O le nei, e le toi tangata ese Autū, po e wau mau, a ua nuu whaatasi ma le aupa ia, o le ainga fo'i o le atua. Se e o tātou te talo. O whaasifo atu lo nuu, ma lau whanau whaatua tua, e ala ilana tāpua'iga i le neitai au fou, o lo wasapa ia. Ua mātou mua i sa ili atuai, ina ua fio le atuai. Tō mai ala upule, a fio maia e ala ilo wanganga pa ia. E te tauto lua ina lo mātou whātau wā, ma lo mātou nganga o i whālea nganga. Ma taita ina le nei tāpua inga, ina ia tonu ma ato o toa mea uma mātou te whaia, ma i ua tuai le whaasirisiri ina o lo vi inga, ma lo mamalu e whawawau. O la mātou mua i te talo lea, e ala atu le suafa manu malo Yesu Keriso, lo mātou wali i whaola. Amene. O le vi inga o le atua, tātou te pepese atuai, o le pese tolu se lau 5 ma le fitu. Tolu se lau 5 ma le fitu, le vi inga o le atua.
Whaafonga maia i le Faitauina o le Tusi pa ia. Tusi whiriwhilia o le nei aso sā, ua maua mai lea i le whenga inga fou. Tala le leina Tusia e Mareko, o lona mata upu e tolu. O te Faitauina mai le whai upu e tolu sifuru manitasi. E o atu i le whai unga o le mata upu. Tala le leina Tusia e Mareko, mata upu e tolu. O te Faitau mai le whai upu e tolu sifuru manitasi. E o atu i le whai unga o le mata upu. Po le whai upu e tolu sifuru ma le lima. Whaafonga maia, nisi o a whionga pa ia al tātou atua. O na o maia i lea o lona tina mo na uso. O atutu i fafo. Ma whi au atu i a te ia. Ma wala au atu i a te ia. O nonofo vangavangai i a te ia le motu o tangata. Wala tau whaiane fo i a te ia. Whaauta. O lau tina ma o uso o i fafo. O sa ili i a te oe. O na tali atu lea o ia i a te ila tou. O ai ea lau tina. O ai fo i o uso. O na sila solo ai lea o ia i e nonofo vangavangai i a te ia. Ua whape atu. Whaauta i lau tina mo uso. A wā o le faia le Finagalo o le Atua o lo uso lea. Ma lo tua fafine. Ma lo tina. Ia whaamanuia mai le Atua e ala le tātou Faitau ma whaalongolongo i ana whionga pa ia. Ia tū maua tū pēr i a te ia o lona vi inga ma lona mamalu a toa. Nei e o i le whaavavau lava. Amene. O le a tātou wifoma tatalo i le Atua. Tātou tatalo. Le Atua e lo mātou tamau i le langi. O la ua fia o le Atua o le tupuanga ma le mata i sau o mea uma. Awana e whaia i lo Poto i lo tumu ma lo wanto o toa. O la ua fia o le Atua o le puna o manuia ma mea alofa ese uma ua mātou maua. O la ua fia o le Atua o le ola. Ua mātou maua ai o le ola fou. O le malusi fou. A o le aso fou wa e au mai. Ua mātou tāpua i whaatasi atu ai ma lau whanau whaatua tua. Mai tutonu o maota, malawa. Ma so se no fuanga. O lo no nofo mau mauai. Mātou avatu whaatasi le vi inga. O le whaafitai ma le whaamanu. O le whaane tanga i lau fio. A wā o lau fio o le Atua o le alofa. O le alofa muti vale. Le atuae. Langona lo mātou wanganga whaafitai. I lau fio. Ona o mea lelei ma mea silisili. Ua e whaia mo lo mātou wola. Whaafitai i awanoa mātango fie. Ma awanoa lelei ua e au mai. Ua mawhai eo na mātou fiso tai whaatasi. Ma whai TAPUA'IGA whaatasi ai, mana i o mātou a inga. O lo no nofo ma mau mai. Ai maiseo i lātou uma ua le mawhai o na awai atu i sauninga i o maru TAPUA'i. Whaafitai le Atua. Wā e manuia whaiva matiute. O le nawa i aso ua tuana i atu. O le tangata malana sa atinae. O uta malitai. A o wha moenga o mawhoi. Sa whau wao, whau pō. Ua tini tau nuu ma wha tau nuu wina i le manuia. Ono o lo walofa ma lo whaatasi mai. Ai le ngata i lea. O le whai wina fo o a o onga sa whianga i ai. Manisi o whanau o le nei tau sanga. Whaafitai le Atua i lo walofa whaasafua o aso uma. Ua manuia ma tamau a inga ai i mātou uma. O le tino o le mafaufau ma le anganga. Whaafitai lau wha malolonga na i o mātou mātua mātutua. Ma e o lo whata o tolia i a ai o whale mai. O tua i a inga. Ma so se no fuanga. Ona o awhianga o le olanga ma le soifua matua. O mai o lo tau ave ma awhia ai lātou.
vi ia lo walofa wa lo manuia o mātou taitai o le tala le lei manuia taitai o malo o ainga ai maise o mai mātou te masani le ngata i tutonu o le nei atu nuu au whape ina foi ainga i atu nuu e mamao ma Samoa le ali ielo mātou o tua e ui lava ina fe moe le fōlaunga ma le savalinga lau whanau whātu o tua i le nei o langa ona o whalame lame tutupu ma le malanga le oti ua mo tusi ai ma futanga i e pele i ainga ai langona pele nganga fia ma le nganga whaafitai o lau whanau awa ua e whaali tino mai ne taunu unga o le manuia o le ola e whaavavau mo i mātou uma o lau whanau o e ua whātua tua ma muli atu e faia le Finagalo whaafitai ngā ruenga whesoasoani o lo whaatino e nisi wa awala mai ai lo walofa e lawe ina ai se tasi o lo mawhatia mātou whaafitai foi ona o le nei au nanga ma le ngā ruenga whai pea mo moli atu ai lau wheau o le tala le lei mo lau whanau whaatua uma whaafitai o wafionga pa ia pe ona mātou whaanongolongo iai o le upu e whaamanatu mai ai pea tala o le ola tala o le manu malo ma tala o lo walofa tu noa ia Yesu Keriso na ia lawe ina ma whaasa o loto mai le lalo langi mai mātou uma mai le angasala ma whao la ina ia te oe whaafitai lo wanganga pa ia o lo tu musu mai pea ma wha loto tele ina ai mātou i teimi uma e tau wha vai ai lo mātou whātua tua ma lo mātou wola sa ili atu i lau o fio ma o manuia e whaavavau. Le anganga pa ia e tau tō loa ina i mātou i teimi whaingata ma whisosoa ni mai mo i mātou e te atu le fili ma ana whao songa i ala e whano ai lo mātou wola. A ua whaasiri lava la mātou whaafitai o no lo walo pele o Yesu Keriso ma le whaolatanga na ia saunia ua lawe ina ai le tangata sala. A ua whaalia mai ai lo walofa tu noa ia i mātou ma le nalolangi ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia a ia maua i mātou uma le ola e whaavavau. Tu mau i lau fio o rovi inga ma lo mamalu atoa nei e o i le whaavavau. Le atu ai, langona lo mātou whātau waa i o luma. A wāua le aisa mātou wā mio o tonu i lau sila whanga. Nana leo mātou tatalo atu ai, te ia e alofa, mai e whaamangalo mai nei whonga lau whanau. Te leo mātou whale tonu, mau mātou vaivainga, ua mātou leo usi tai, ma whalolongo i lau o fio, na ua whaia o mātou loto, ma sa ili mea ua mātou manatu i ai, mātou te whāto ese atu le li ie, te ia e whamangalo, ni TAPUA'IGA ma le i whonga lau whanau i le nei tai au. Ua mātou wanga sala ina ua mātou le whamaoni i mea uma, na e whaatonu ina ai mātou e whai. Ua mātou wāfo i le tui, i le whaia o lo Finagalo. Ua mātou soli i au poloaiga ma Autū la fono. Ua mātou le tau sisi i o wala, pe i o na o ina ai i mātou. Ia mātou sa vavali maola ai. Le atu wae, mātou te wha maulalo ma whāto ese atu, te ia e alofa, wha mangalo mai i mātou o lau lava whanau. Mātou te tau tino atu foi, ua tele taimi ua mātou le ngā wai atu ai, ua tele foi taimi ua mātou le wha maoni ai i lo mātou wola wala uina i tofi ma tiute. Ua e tu tofi ai mātou te ngarulue ai, i tu tonu o ainga, o nuu, o le mālo, whaapea lau kālesia, a wāse manuia o i mātou malau whanau. Le li iese ia e wha mangalo i lo mātou wola so ona whai. Le ola tusi lima ma le tuai fua ina o nisi.
whamangalo I lo mātou le fia e tau. Ma mōri mau watu lo walofa. E ala I ni tala ni leia Yesu Keriso. O mātou winga fōi mā mionga, o mātou whaadia, I lea taimi. O tau mama I nai lau o fio ma lau tamarianga, I le vā maisi. O lea tangia ai le paia ma mamalu o lau o fio, I o mātou tangata. Le li te ie whamangalo I a mātou upu. Mo tau la ulu I lau whaafonga, ai maise o le a whaina, ma whamanu ali ai loto nisi o lau whanau. O lo o fia tau ma whai atu, mo lau o fio ma lau tāna le lei. Mātou te talo, te ie whamangalo atu I ai lātou o ita mai, ma whai mātou mo lātou fili. Le li ie ua tele teimi o leo langa, ua whai e lava o mātou loto, I mea mātou te fia I ai, ai whātua nai lau o fio ma lau Finagalo. Ua mātou le maua le loto maulalo, ma le loto whamangalo, a ua whaasau sili o mātou manatu. Mātou te whātou e se atu ai, e ia alofa e te whamangalo mai ai mātou. Ua mātou te talo atu ma le whātua, I le whaolatanga na saunia e ke riso lo mātou wali whaola, I lona tino ma lona toto pa ia, e whamamai na I mātou uma o lau lava whanau. Le atua whafonga tāloe, e malie o mātou manao I lau o fio, ua mātou te talo atu mo au whamanuianga. Te ia e whamanuia mai I le tāpua'iga lau whanau o whaia nei. Whamanuia atu I so se no fuanga, o lo tāpua'i mai ai I lātou. Le lingi atu, ma le lingi ifo o manuia, ma whātū muinai I lātou mai mātou, ma whātoa toi nai lo mātou le atoa toa. Fōai atu, ma fōai mai ne tino mālosi, e whātino ai a mātou whiau ma Gāluega o aso uma. Ai maise o le neiva I aso ua savalia. Le atu ai, ua mātou wala au, se ia e whaamanuia atu I le soifua au auna. O lau e kāle e sia mautangata, I so se whaiva ma Gāluega o loo ngālulue ai. Whaamanuia I taitai o lau tāna le lei. Taitai o mālo mātu nuu, o nuu ma ainga. Se ia e anga le lei, ma e whaamalolo atu ina I o mātou mātua mātutua. Ma I lātou umalava o e o lo whata o tolia, I tutonu o ai o whale mai ma so se no foanga. Ona o awhianga o leo langa nei o lo saisai ti ai lātou. I ti ngā ma mawhitianga o le tino o whenga iai. Le atu ai o lo mātou o tua alofa. Se ia e whamanuia I whanau I lātou uma oe o whengai. O a onga mata alonga o Gāluega. Alofangia lo lātou wona tau mawhai. A wale manuia o ainga. Nuu o le mālo o atu nuu whapea lau tāna le lei. Ia saunia e lau o fio. Luma I manuia mo I lātou. Nea li ia se e la vea I mai. I le lalolangi puapua ngā tia. O no whaamai ma whaalawe ese o awhi ai. Ai meise foi o I lātou o whengai o whanua noanga. O no o mawhutanga mo tusia mai e pele o no le oti. Wha maise, wha mawhanawhana ma whaalotu tele ina lo wanganga mo I lātou. Ne di iero mātou utua. Ia iai lo file mu I le lalolangi. Ia tunu ma malo o lo Faitau wai. Ai maise o atunu o lo o awhatia o no mala whane nā turua. Talo le li ie. O tā leni maanga waa o to mai ese. Wa e foa ina matu ina atu I lau whanau e Gālulue ai. E te talo lava le atua se e alofa. Ia whalau tele atu le iloa ma le malama lama. Le atu ai. Mātou te talo. Ia ngalue ina lo wanganga I loto o lau whanau. Ia maua I lātou uma le nofo whealo whani. Le nofo file mu ma le Faitau siai.
ne alolofa ae maise ia mautinoa faatasi i latou ma i matou e tasi lava i matou i luma o lauafio pe i lava ona tasi o lauafio ma lou alopele o Iesu Keriso matou tatalo ia tuuina atu i lauafio faamoemoega uma a le tagata lava ia se ia alofa ma ia faataunuu i le manuia le atuae matou te tuuina atu foʻi le faamoemoe na laukolisi faafaifeʻau i kananafou i Amerika Samoa i lenei vaiaso o le a savalia matou te tatalo atu le atua se ia alofa e te faataunuu mea uma i le manuia ae mese o tapenaga o loo fuafuaina matou tuuina atu foʻi fonotaga o loo faagasolo feagai ai manisi o ekalesia i Samoa i lenei vaiaso matou tatalo le aliie i lenei vaiaso sa i le alu alau upu folafola i auauauna te ia alofa ia alu ma le mana ia aiaina agaga o lau fanau ina ia ola i lauafio ma lau talalelei matou tatalo foʻi i lenei vaiaso sa faamanatuina ai le aso sa o tamā i nisi o atunuu o le lalolagi matou tatalo ia latou lagona faatasi ma i matou uma le faatauaina o tiute o tofi ma faiva pe ona valaauina i ai i matou tatalo le aliie te ia alofagia e te faamanuia Samoa lua ma ona taʻitaʻi o faiga mālō ma ou tagata uma ae maise faapeaina foʻi i atu motu uma o le pasifika ma le lalolagi ia i ai o manuia tatalo mo lenei auaunaga ua momoli atu ai pea na ufeʻau o le talalelei mo ou tagata te ia e faamanuia i auauauna pe a matou faalogologo i lou finagalo aoa o mai au mai ai ai matou o le loto maulalo ma le loto matala matou te talia ina ai ua fionga na ia o matou wola ai ma sa vavali tonu ai o a matou tatalo ia ua matou valaau faatasi atu e ala i ai Iesu Keriso o lo matou ua lii faaola amene o le viiga o le atua o le pese se lau se fulu le pese tatou pepese atu ai
le launga i le suafa mamalu o le atua tau tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua o le launga ma le tusi sa faitauina, ma i le whianga inga fou, tala le leina Tusia Mareko, ta upu e tolu. Ua whiriwhiria le whai upu e tolu sifuru ma le lima, e whaima matua o te faitauina e whapea. A wā o le faia le Finagalo o le atua, o lo uso lea, ma lo tua whawhine, ma lo tina. A wā o le faia le Finagalo o le atua, o lo uso lea, ma lo tua whawhine, ma lo tina. Ua au manatu o le nei aso sā, mai le tusi Faitau aso, e whapea, ia faia le Finagalo o le atua. Ia faia le Finagalo o le atua. O lo whauta la ina le manatu au le neva yaso, i se fesili, e whapea, o ai lo a inga. O ai lo a inga. O se fesili o mawhai o na whamatala ina ai, le manatu Autū o le nei aso sā. Ia faia le Finagalo o le atua. O le a inga ua mawhai o na whamatala ina, i se uinga whai ngofie, malata mai, ua maasani ai le waai ma le whaalongo, o aso uma. O le mafutanga e au fia ai Mātua ma whanau, mai lātou uma o e tupunga mai ai. O le ainga o le lio, po se whaala potonga, e ta iulu ai le tamā ma le tina. E iai uso matua whawhine tu ofe pe tau whiangai. E au fia ai whanau ma whanau a whanau. E o lava i e tau songa, ma se ua tau i ai le ngafa. E so o iwi, ma so o toto, ma so o ano. O le lau tele, ma le loloto lea o le whamatala ina, o le a inga, ua maasani ai, le vaai ma le whaalongo. E mai lava i au ngā tupulanga o le tua nai. Se ia o mai, i le Vaitau o aso nei. Mai le whamatala ina, o le ata o le a inga, i lona winga maasani. Ua whaoninga mai ai, e iaiso na pāpupuni, e tua oi mangata mai ai. E whātapu laa fo i le Faitau au whai o tangata, e au fia ai i totonu. O le tamā ma le tina, o uso ma tua whawhine ma whanau. Peitai, i awa onga tuspa ia ma fionga le atua. Ua mawhai ona manino, ma whamatala mai ai le loloto, ma le lautele o le uwinga moni o le a inga. E le aiso na tua oi. E le aiso na pāpupuni. E le ai foi se Faitau au whai. Oni tangata e au ai ai. Ai ole a inga e au fia ai tangata uma. O lanu mangangana. O e faia le Finagalo le atua. O le ata leo le a inga. O lo whamatala mai e a fionga le atua. E le whailonga ina ni tangata. Ai tutusa pau tangata uma i le atua. O le faia le Finagalo le atua. Le ala le ana tusi atua i la apostolo Paulo i le whaapotonga. O le au kerisiano i le ekalesia i Roma. Ina ua tupu le whewaiwai ai. Ne tusi lima ma le whewha masino ai. O tangata o le ekalesia isi. Whai mai Paulo. A o le vi inga ma le mamalu. Ma le manuia e ia te ila tō uma. O e whai ia mio le lei. E mua le iuteia a toa mari e leni. A wae le whailonga ina e le atua ni tangata. O le mori mau ala apostolo Paulo. E le whailonga ina ni tangata e au fia i le lio o le mafutanga i a inga. A o e a mi o le lei wa i aile manuia ma le mamalu o le atua.
o i lātou e faia le finagalo le atua. E manatu o tu whawhea ngai, le manatu o le apostolo Paulo, ma le whetalainga Iesu, pe ona au mai le whiau o le neia sa. Evangelia o Mareko, ma ta upu e tolu. Foi upu e tolu mantasi e o le tolu ma le lima. Whailoa mai e Mareko, le mawhtanga Iesu, ma le moto o tangata. Sa muli muli atu ia te ia. Na whamanino ai e Iesu, le ata moni o le ainga, ma e au fia ai. Ele na o le tamā, ma le tina, uso matua whawhine, o loo no nofo mau whātasi. A o i lātou uma o e faia le Finagalo le atua. Le alawana manino mai i le whai upu a whai matua o le nei asosa. A wā o le faia le Finagalo le atua, o lo uso lea, ma lo tua whawhine, ma lo tina. O le winga lea o le ainga, o e ua mafuta whaatasi le suafa o le ali, ma whaia le Finagalo le atua. I le mori maua Mareko, i le amatanga o le Gāluega tālai a Iesu, sa ia whaia wā venga e tele, sa ia wha malolo i tu ai ngā mai ese uma, e o lava i e ua uru tino ina e te moni, na ia tutuli ma whaato i lalo ina i lona mana siri ese. O se vainga na ofo tele aile moto o tangata. E toa tele sa muli tai a Iesu. O Farisaio ma Tusi upu. Ma i lātou uma ma Yerusalema, ma Iutaia. Tala ato i oritana, o turo ma saitonu. O tangata ese uma ia. Mai i ma o wala tau i loa. Ma whaalongo i wāwenga, ma whailonga te tele wa whaia Iesu. Wa manui ai le toa tele o tangata. Wa le ma whaia ai ona wawao, lo la tau fia muli atu, ma fia whaatasi ma Iesu. Ona o Gāluega la veai, ma Gāluega alofa, ma Gāluega whaola wa whaia Iesu. Ua whaalia lea i tangata pupua ngā tia. Ma e o mo mia le fisosoani. Manino mai le mori maua Mareko i lana Tusi. E le i whailonga ina Iesu se tangata. E whaatino i ailana Gāluega alofa. Ae na launga te sia tangata uma. E le i whailonga ina whai e Iesu na o se tau i ai lo na ngafa. Po se so iwi ma so toto iai. Ai mō tangata uma. I le Gāluega alofa na whaia Iesu. Wa mori mau mai tu stala o Mareko. Wa avea o se meleanga i loto o tangata i Utaia. I le au Tusi upu ma le au Farisaio. Ma i lātou uma o e na te ia Iesu. Ma lātou tau ma whai ai e sa iri tonga fiti ina ia whasi o tia ai le li. O winga le ia. Ma whai longa tangata na sila fia ma mori mau e Iesu. Ma ia tau ma whai na ia tape ese matineia. I le mori mau a Mareko i le tusi Faitau. Whai mai a ia o le motu o tangata e tō tele. O e na muli atu ia Iesu. Ua lātou vangai o ia. O se awa no le lei, ua maua ma whetuwha i ai. Ma wha aso atu ai Iesu ia i lātou uma. Wha atasi ai maona so. E winga i le whiau, o le tala le lei, o le malo o le atua. Nā fio mai ai, o ia i le lanolangi. Ma i le wha atasinga a Iesu, na whaate ia ai o ia, ina ua o atu se whiau whanatinati. O lou tina, ma o uso o lou i whafo. O lou sa ili mai i a te oi. O le whiau na momori atu ia Iesu. A o whaatasi tasi ma le motu o tangata.
o lo vanga vangaia o ia. O lo na ainga, o lo na tina, ma o na uso, o lo saili atu ia te ia. Ine tala Mareko na sila solo Yesu ia ila tou. Ma ia tali atu e whapea o ai e alo tina. O ai foi o uso. A wā o le faia le Finagalo o le Atua. O lo uso lea. Ma lo tua fafine. Ma lo tina. O le tali manino Yesu. Na whailo atu ailo na le whapito. Be whailo nga ina. Sona ainga. Ni ona uso. Ni ona tua whafine. Sona tina. A ua whailo ato e Yesu ia ilato uma. O e faia le Finagalo o le Atua. O uso. O tua whafine. Ma o tina. Ioe, o le sini ma le wha moe lea, o le tala le lei, ma le Gāluega a Yesu. A o le Finagalo foi lea o le Atua. Ia no nofo fe alofani, ma mafuta whaatasi lana whanau, i le fia ma le oli. Ia ngalulu e whaatasi lana whanau, i le loto e tasi. Le anganga e tasi e whai ai mea uma, ma le fia, ma le nofo le lei. E le o le tusi lima, ma wha masino atu. E le o le whetui ai, ma le whelama la matai. A o le whealofani, ma le whaia o le Finagalo le Atua. Ioe, le au soi. Pe le o le atonu le uinga moni, o le atawa aia i tutonu, o a inga, e wha vai ia ke riso. O le whealofani, ma le fia, ma mafuta whaatasi. A wao i tātou uma o whanau o le Atua. Ua whapaia ina, mo le Atua. Ua tali tonu ma whātua ia Yesu Keriso. Ma ua taitai ina i tātou uma, i le anganga pa ia o le Atua. Pei lava ona whailoa na apostolo Paulo, i lana tusi le kalesia i Roma. A wao i lātou uma o taitai ina, e le anganga o le Atua. O atali i lātou o le Atua. A wao o tau le toe maua le anganga o le polonga. E toe fefefe ai. A wao tau maua le anganga o tamawhai. Tau te wala au atu ai. Ava ni tamae. O loo mori mau mai lava le anganga. I o tātou anganga. O whanau i tātou wale Atua. I oe, o le anganga pa ia, ua tasi mafusia ai tangata uma. Ua taua ai tātou o whanau o le Atua. Ua leo toi ai se iutaia. Ua leo toi ai se eleni. E leo toi ai se fo i se polonga au se saulotu. A ua inga e tasi tangata uma ia Yesu Keriso. Pe ona tā ua na apostolo i lana tusi i lau whātua i E.F.K.A.S. Na maliu mai foi o ia, e fola mai ne tala le lei o le lenga. I a te Autū sa vava mamau. A toa ma e ua lata. A wāua whātau maua i tātou uma, ona o ia, o le ala e sawa tuwai ne tama. E le anganga e toa tasi. O le nei e le toi tangata ese Autū. Po e ua mau, a ua nu whaatasi ma le au paia. O le a inga foi o le Atua. Yo e lau whātua, ma lau whaafonga mai le nitai au. O le a ano moni lea, o le Gāluega tāla ia Yesu, na fio mai ai le lalolangi. Ina ia tasi, i tātou uma, i le whātuanga i le Atua, tau tasi pa ia. O ia o le tamā, o le alo, o le anganga pa ia. E le whaapito se manatu. O se tasi. Wana o e so tino ma so toto iai. Wana o e alofa ma mafuta iai.
Ai tutusa tangata uma i le alofa. Pe ona fetalai mai Yesu. O ai o uso. O ai e foi lo tina. Fauta o le faia le Finagalo o le atua. O lo uso lea. O lo tu fine. Ma lo tina. O le au foi lea o le malo le atua. E ao i tangata uma ona ola masava vani tonu ai. Ia ola fealo fani. Ma faia le Finagalo o le atua. Ia nau i le alofa. Ma ia faia le amio tonu. Ma feo ai ma le atua. Ma le loto wha maunano. O winga ia e Finagalo o le atua. Ia tangia i lana whanau. Ma ia wha vai ai ma futanga i tutonu o ainga. Ma so se wha la putonga. Tutonu foi o whainga ma lo. I no mai tu ma lo. Wha pea le kale sia ma le tala le leia ke viso. Finagalo le atua. Ia fealo fani. Wha tasi. Ia Faitau siai ma fealo lo whaai tangata uma. Ai le o le tusi lima. Ma le wha masino atu. E le maua ai, se no nofo le lei, ma le file mu o whanau a le atua. Le nu ue, o le atua ma lau wha fonga mai le nei tai au. O upo ai maasani ele atu nuu, e tu manu ai le tu longo longo. O le wha manatu, ma le tau longo longo lea o le wha au o le tala le lei. A le ali mo i tātou, i le nei tai au. Fai mai le Autū o le vai aso. O ai lo ainga. O le tani e pei ona au mai fe au o le neia sa. O le faia le Finagalo o le atua. I oe le nu ue o le atua. O i tātou o whanau o le atua. O le ainga o le atua. A wana faia i tātou uma. I lona whaatusa pa ia. Ina ia fōlinga maa mio ia te ia. O le Finagalo le atua. Ia tātou whialo whani. Ngā nulue whaatasi. Mulu au foe whaatasi. Fia ma mafuta i le noto e tasi. Fōlinga ia i loa ai. Wa ainga e tasi i tātou i le atua. I le to e wha i longa ina se tasi. Ia manatua o oe maa mai tātou uma. O whanau o walauina, ma whauina i le suafa pa ia o le atua. E au aia i tātou uma, o na tātou maua, o le whialo whani ma le loto maulalo, ma le loto e wha maa ngalo atu. Ia manatua o le anofa o le atua. Ua tutusa pau ai tātou uma. E le whaapito fe whailonga ina se tasi. O le alofa foi lea e awa ia i tātou. O na tātou wola. Ma sava wadi tonu ai. Pe o na wha iloa mai a Yesu i whi au o le neia sa. Wha auta. O lo tina ma o uso. O lo i whafo. O lo sa ili ia te oe. O le tali a Yesu. O ai o uso. O ai lo tina. Awa o le faia le Finagalo le atua. O lo uso lea ma lo to fine ma lo tina. Tamo ai petai. Langona le whanoa noa. Awa e mori mauina. I lunga upenga ta whailangi. Ma ala ata o televise. Whatupu la ia o le maua o se file mu ma le nofo le lei. A o se whialo whani le wau tangata. I la tau e o lo wha masino atu ma tusi lima. I nisi. Le aise awa whatawhata ma se whaalo alo. I le ngangana i upu matala e whelafo ai. Sa veu ai le file mu ma le nofo le lei o whanau le atua. O le itu e whanono ai. Ma poe ai le ta ofi.
O le lea tangia mai ai, o fōlinga, o whānaua le atua, ua whāpai aina i le suafa o le ali. Pe leo le tāua leo le whiau tau longolongo, o le tala le leia le ali, i le neitai au. O le pipi mau o le whailaunga, ia seu le manu ai tanga i le ngalu. Aua ni tusi lima, me wha masino atu. Aua ua tasi tātou uma, o whānaua le atua. O ua whaia ni Finagalo o le ali. Yo e lau soe, o whea lama le ainga, o whea le nuu ma le kāne sia, o lo e ngalue ma e tautua ai. Ia e mana tua, o le ainga e tasi tātou uma. O le uso, o le tua fine, o le tamā ma le tina, i tātou uma. A wao whanau i tātou o le atua, o atali ma whawhine o le atua. Pe ona whai mai o le matua. A wao le faia le Finagalo o le atua, o lo uso lea. Ma lo tua whawhine, ma lo tina. Te manatu o le asasāne nei, mo wha manatu ina ai le asasā o tamā. E nisi o atu nuu o le lalolangi. Pe i foi ona wha manatu ina, si o tātou atu nuu. I Amerika Samoa. O se wha manatu tā ua foi lea, mo i tātou uma o tamā. Ia manatua, o oe maa uma i tātou uma. O le ta iulu o le ainga. Ia avea i tā ua ma whātaita inga lelei, ma whātaita inga sili. I tutonu o so se whālāput potonga. O le mālo o le ainga. Nu whāpea le kāle sia manitala le leia le ari. Ia tau solo mua i tātou o tamā, o na whātupu le file mu. Whātupu le lei, ma tai tonu ina le whānau, le ainga, i le tala le leia ke riso. Ma ala e manuia ai. Ai ia aua, ni tau solo mua i tā ua. Le whātupu o le vevesi, e sa veu ai le file mu o tangata uma. O le afio mai o Yesu ke riso i le lanolangi. O le ata vaia le nā, o le sili ese o le alofa tū noa o le atua. Ua tasi ai tātou uma i a ke riso Yesu. Ua so tino ai tātou uma, ma so ngafa ai tātou, ma le lanolangi uma, i a te ia. O lona Finagalo lea, ina ia le whano se tasi, e whātua i a te ia. A ia maua e tangata uma, le ola e whawawau, ma maua tidi ai lava. O ai ea lotina, o ai ea foi o uso, whaauta i lotina ma uso. A wā o le whaia le Finagalo le atua, o lo uso lea, o lo tua whawhine, ma lo tina. Ia whaia le Finagalo o le atua. Amene. O le a tātou whaiu i le pese o saunia, se lau 2 malifitu. Se lau 2 malifitu le pese, tātou pese atu ai.
o le talo whamanuia. Tu mau mai ai o mātou runga o manei, malunga o lau whanau whātua toa umai le lano langi, o manuia malo file mu le atua le tama. Au le alofa sai li mai o Yesu ke riso lo mātou wali whaola, ma ia mafuta mai lo wanganga pa ia mo i mātou, nei māso umalava e o i le whaavavau lava. Amen.